Lekcija iz letenja. Zdravo! Ja sam Fifi, ne zaboravi me. Upravo lovimo leptire. Ja volim leptire. Uhvatit ću ga. Spori! Evo me, Bocko! Požuri, Spori! Nemam vremena cijeli dan za gubljenje. Vrijeme je da nešto poduzmem. Odustajem! Pa, ne možeš me ostaviti! Bocko! Gdje si? Bocko! Bocko se više ne želi igrati sa mnom. Tako? Što ti želiš, Bocko? Pa nisam baš siguran. Evo, ti primi ovaj kraj dok ja isprobam. Isprobaš? Savršeno. Što nije u redu, Spori? Mislim da Bocko više ne želi biti moj prijatelj. Ali zašto? Jer sam spor. Ja ga ne mogu pratiti. I onda je on odletio od mene. Da bar ja mogu letjeti kao Bumbo. Onda bi mi Bocko opet bio prijatelj. A ti želiš letjeti kao Bumbo i Bocko? Da. Pa možda i možeš. Mogu? Mi ćemo te naučiti. To je super ideja, Bumbo. Stvarno ćete to učiniti? Za mene? Naravno. Da vidimo, što Sporom treba da mu pomogne da poleti? Šašave peteljke. Ne mogu se sjetiti. Ptice to imaju. Kljun. Ne. Vas obojca to imate. I ti, Bocko. Ja znam. Zujane. Ne, da, Bocko ima to. Ne. Mašeš njima i onda možeš letjeti. Znaš li ti što je to? Krila. To je to, krila. Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila. Ali gdje ću ja uzeti krila? Pa napravit ćemo ih. I točno znam tko će nam sigurno pomoći. Ljubica i Narcisa. One super izrađuju stvari. Idemo, dečki. To je bilo naporno. Čekaj samo da Spori vidi što sam kupio za njega. Tako. Evo samo još trebam ovdje malo. Tako. Evo. Odlično. Jesu li gotova? Mislim da jesu. Dođi, idemo ih isprobati. Wow! Super su! Savršeno! A što sada radim? Jednostavno je. Sve što trebaš raditi je mahati krilima. I onda ćeš moći letjeti. Mislim da ne radi. Možda trebaš malo pomoć. Društvo, dođite! Spori, jesi li dobro? Da, dobro sam.
nisam se uopće ozlijedio. Ovo je osjećaj kao da letiš. Spori, ovo odskakivanje djeluje. Ne izgleda baš sigurno. Ma daj, Spori, vrijedi pokušati. Mislim da ne mogu ja to. Naravno da možeš. Super je zabavno. Samo skači. Ne mogu. I ne sviđa mi se to. Nema koristi. Ne mogu ja to. Nikad neću moći letjeti. Spori? Spori! O, prugastog mi žalca! Kud je sad on nestao? Želim mu pokazati svoj zadnji izum. Dođi, Spori! Ne možeš sad odustati. Da, mogu. Beznadan sam. Baš me briga ako Bocko ne želi više biti moj prijatelj. Ali mi želimo i dalje biti tvoji prijatelji. Ali Bocko je moj najbolji prijatelj. Spori! Prestani cmizdriti! Da, šefe? A što vi ostali gledate? Bocko? A što ti radiš ovdje? Pa što ti misliš da ja radim ovdje? Tražim tebe! Mene? Da! Vidiš, tebi treba jako puno da dođeš nekuda. A onda ja lutam okolo, čekam i... Znam. Ne želiš više biti moj prijatelj. Jesi li pri sebi? Ma dobro, nema veze. Došao sam s ovim. To je moj novi izum. Sve što trebam je privezati uže oko sebe i onda ti sjedneš tu i onda možeš letjeti kad i ja letim. Hoćeš reći? To si napravio za mene! Ne, ti spori pužu. To sam napravio da ne moram uvijek tebe čekati po cijeli dan. Spreman? Što sad ne valja? Ne sviđa mi se! Spusti me! Mislim da mi nije dobro. Bolestan! Vrijeme je za hitno slijetanje. Drži se čvrsto, Spori! Spori, jesi li dobro? Ne izgledaš baš najbolje. Biću ja dobro, ali nikad više u zrak. Grozno je. Jadan. Jesi čula, Fifi? Letenje je užasno. Fifi? Spreman? Vrijeme za odlazak. Bok! Vidimo se uskoro!